الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia-Nya, dengan izinnya, dengan rahmat dan keampunan yang kita dapat lagi bersama-sama di rumah Allah yang mulia ini, berhimpun di hari yang mulia ini juga, hari Jumaat, untuk segala hari. Mudah-mudahan kita tergolong kalangan orang yang beriman, beramal soleh, takwa, beroleh kejayaan dan kemenangan di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Tuan-tuan, pada hari ini sikit sebanyak dengan tadabbur Al-Quran, itu ayat dalam surah Luqman, daripada ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-19. Pada ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-19. Tuan-tuan, sikit sebanyak secara ringkas terjemahan daripada ayat ini. Pengertiannya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Luqmanal hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Sadaqallahul azim. Ayat yang ke-12. Dan sesungguhnya sebenarnya kami telah memberi, menganugerahkan kepada Luqman hikmah, kebijaksanaan, supaya bersyukur kepadaku. Dan sesiapa yang bersyukur, sesungguhnya dia mensyukuri untuk dirinya. Dan barang siapa yang kufur, yang ingkar, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Ghaniyun, Maha Kaya, Hamidun, lagi Maha Terpuji. Jadi ayat ini, tuan-tuan, menunjukkan kepada kita hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu pencipta kita, kan? Supaya kita mensyukuri nikmat Allah, kan? Menyembah Allah, kan? Beriman kepada Allah, menyembah Allah, beribadat kepada Allah. Dan itulah kenapa syukur kepada Allah. Dan orang tak beriman, dia tak bersyukur. Dan orang tak beribadat juga orang tak beriman. Dan itu orang yang bersyukur, dia orang yang beriman dengan Allah, dengan Rasulnya, dan dengan risalah agama, dan beribadah kepadanya, dan melaksanakan segala perintahnya. Kenapa? Sesiapa yang bersyukur itu dia mensyukuri untuk diri dia, benar? Kebaikan tadi, kan? Balasan orang yang bersyukur tadi, kan? Rahmat Allah tadi, kan? Keampunan Allah tadi untuk orang itu, kan? Hidayah Allah itu bagi orang yang bersyukur, kan? Orang tak bersyukur dia Allah tak beri hidayah. Orang kafir, Fir'aun dan sebagainya, kan? Qarun dia tak beriman, tak bersyukur, kan? Allah tak beri hidayah kepada mereka untuk beriman. Dan juga Allah beri ingat siapa yang kufur tak beriman, maka Allah tadi Maha Kaya, tak berhajat kepada makhluk, kepada alam tadi, kan? Kita tak beriman pun Allah tak ada apa-apa kita, dia tak berhajat kepada makhluk. Ghani, amat kekaya, kan? Hamidun ni mana? Maha terpuji atas segala perbuatan Allah, ini semuanya terpuji. Tidak ada suatu perbuatan Allah tadi yang dipuji dan yang tidak dipuji, yang dicela. Ya Allah maha terpuji di atas segala perbuatan. Jadi yang seterusnya, tuan-tuan, ayat yang kedua
terjemahannya dulu. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ayat 13. Dan ingatlah, kata Allah, ketika mana Luqman berkata kepada anaknya, anak lelakinya, dan dalam keadaan dia menasihati anaknya. Dia berkata pada itu dalam dia menasihati, perkataan yang menasihati anaknya, mengingatkan anaknya, wahai anakku, ya bunayya, wahai anakku, janganlah kamu sekali-kali mensyirikkan Allah, mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Kenapa? Sesungguhnya syirik tadi, persekutuan sesuatu dengan Allah tadi, la zulmun azim, merupakan satu kezaliman, penghinaan, kesalahan. Zalim sama benda yang salah. Orang buat zalim ni orang yang buat salah, orang yang buat dosa. Satu kezaliman, satu dosa azimun yang sangat besar. Syirik ni satu dosa yang sangat besar. Kalau orang tu mati, tuan-tuan, Allah tak ampun dosanya. Orang yang melakukan syirik. Dosa-dosa lain, dosa-dosa terhadap Allah ampun. Tapi dosa syirik, orang kufur, orang syirik, Allah tak ampun. Kali-kali ada ayat, Inna Allah yaghfiru dzunubana illa syirk. Ada ayat. Inna Allah la yaghfiru man yushraka bihi. Allah tidak mengampunkan dosa orang bersekutukannya. Jadi ayat ini pun hubungan kita dengan Allah silakan. Kita sekali-kali tidak boleh melakukan syirik sesuatu pun dengan Allah SWT, karena syirik itu merupakan satu dosa yang sangat besar. Jadi mengatakan sini ya, tafsir dia menasihati anaknya dan isteri dia, karena mereka ini masih kufur. Jadi Luqman ini senantiasa menasihati anaknya dan memberikan sahabatlah mereka ini beriman, mereka ini Islam, beriman dengan Allah. Karena anak dia dan isteri dia yang syirik, melakukan benda yang syirik, kufur pada Allah, sehingga mereka beriman tadi. Jadi yang seterusnya ayat yang ke-14, tuan-tuan, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ayat 14. Dan kami telah memberi ingat, memesan, memberi wasiat, makna memberi ingatkan pada manusia dan memberitahu kepada manusia supaya mereka mentaati terhadap kedua ibu bapa mereka. Jadi Allah memberi ingat kita juga supaya kita senantiasa berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita, Nabi walidain. Kenapa? Hamalatu ummuhu, oleh sebab ibunya mengandung padanya, mengandung pada seorang tadi, wahnan dalam keadaan lemah di atas kelemahan. Jadi berdiri, bersilih ganti kelemahannya daripada mula dia mengandung sahaja dia melahirkan anak dia tadi kan, kandungan dia. Wa fisaluhu fi 'amin, dan putus susuan pula dalam masa 2 tahun. Dia terpaksa menyusu anak dia tadi sekurang sehingga sampai 2 tahun lamanya tembak dia. Dilanjutkan sehingga 2 tahun. Ada yang tak sampai kan nanti. Sampai 2 tahun kebiasaannya ada orang ibu tadi menyusu anaknya. Supaya kamu bersyukur kepada aku. Jadi supaya manusia tadi bersyukur kepada Allah, ya? Dan kepada kedua ibu bapanya. Dan kepada akulah tempat
tempat kamu dikembalikan untuk dihisabkan segala amalan. Jadi ayat ini terdapat berkenaan dengan hubungan kita dengan manusia, baik itu terutamanya kedua ibu bapa kita. Dan ditekankan sini ibu, karena ibu ni dia kesusahan dia kan, penderitaan itu lebih daripada bapa kan. Masa dia mengandung dan masa dia melahirkan anak dia tadi kandungan, dan juga masa dia menyusu. Jadi sehingga sampai 2 tahun penyusuan dan tembak dan jadi ini menekankan kepada kita tentang kelebihan dan mengingatkan kelebihan ibu kita yang mengandung kita, melahirkan kita dan menyusu kita, seorang manusia tadi kan. Dan Allah meneruskan lagi, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa bihi ilmun fala tuti'huma. Sekiranya kedua ibu bapa engkau tadi memaksa engkau, memaksa seorang tadi supaya dia mempersekutukan sesuatu dengan aku, kata Allah, yang mana persekutuan dari perbuatan tadi tidak ada bagi engkau dengan engkau ilmu. Engkau tak tahu apa-apa tentang Allah tadi, mereka memaksa mempersekutukan Allah, melakukan sesuatu perbuatan yang boleh menyekutukan seseorang tadi, Allah tadi, dengan sesuatu. Dan kata Allah, jangan kamu ikut mereka, jangan kamu taat pada mereka, pemaksaan tadi. Wasahibhuma, dan bersahabatlah, bergaullah dengan keduanya di dunia tadi, ma'rufah, dengan cara yang baik. Jadi kalau ibu bapa kamu tak setuju kamu jadi orang Islam, orang beriman, dan mereka memaksa kamu mempersekutukan sesuatu dengan Allah, kamu jangan ikut kan? Jadi berlaku pada orang yang ibu bapa mereka tak beriman dan yang tak setuju dengan mereka beriman dengan Allah, menjadi orang Islam. Wattabi', dan ikutlah jalan orang yang kembali pada aku. Ikutlah orang yang beriman kepada Allah SWT, orang yang kembali pada jalan Allah. Summa ilayya marji'ukum, kemudian kepada akulah tempat kembali kamu kan, kepada Allah. Fa unabbi'ukum, dan aku akan beritahu, aku akan beritakan kepada kamu dengan apa yang kamu telah kerjakan, lakukan di dunia. Karena tempat kembali kita kepada Allah SWT, dan Allah akan memberitahu, menerangkan kita, kepada kita, mengkhabar tentang apa yang kita telah kerjakan di dunia tadi kan. Yang seterusnya tuan-tuan, nasihat Luqman kepada anaknya kan, ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ard ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Kata Luqman, wahai anakku, sesungguhnya sekiranya ada sesuatu, sesuatu perkara, sesuatu amalan, satu perbuatan sebesar biji sawi, sebesar biji sawi, kerana perbuatan tadi, benda tadi kan berada, berlaku di atas satu batu, di atas satu batu, ataupun di langit-langit, perbuatan tadi dilakukan di langit yang 7, ataupun berlaku perbuatan tadi kan, perkara tadi di bumi, di dalam bumi, di atas bumi. Ya tibiallah, Allah akan datangkan dengan, Allah akan tunjuk kepada kita di akhirat. Perbuatan kita walaupun sebesar biji sawi, kita buat di atas batu, di mana-mana tempat kan, ada kata batu ni di luar pada langit dan di luar pada bumi. Ada kata di bawah 7 lapis bumi batu tadi. Ada benar tadi, Allah tahu. Allah akan datang dengan, sesungguhnya Allah tadi maha halus pengetahuan, maha detail pengetahuan, halusnya detail pengetahuan yang ilmu. Khabirun, dan amat mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi semuanya tak sembunyi daripada Allah. Walaupun di atas batu tadi di luar daripada langit, di luar, di bawah bumi yang 7 lapis tadi, dan Allah tahu juga. Lebih-lebih lagi yang berada di langit dan di bumi, kan? Yang di luar bumi saja, dua langit pun Allah tahu.
dan Allah akan datangkan perbuatan kita tadi, amalan kita tadi kan, walaupun sebesar biji sawi untuk dihisab. Ini semuanya tak sembunyi daripada ilmu Allah. Baik, yang selanjutnya tuan-tuan, ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Wahai anakku, jadi nasihat itu mana kita panjang kan, nasihat tadi, wasiat tadi kan. Wahai anak kesayangan, aqimis shalah, dirikan salat. Salat, sebab dari sini salat ini adalah ibu segala taat, ibu segala ibadat. Muzmil taatnya salat. Jadi sembahyang ini induk segala ibadat, segala ketaatan kita adalah salat. Wahai anakku, dirikanlah salat, kan? Wa'mur bil ma'ruf, suruhlah, ajaklah dengan kebaikan, ajaklah orang baik. Kan? Wanha 'anil munkar, laranglah, tegakkan daripada benda yang mungkar, yang buruk, yang jahat. Kan? Benda yang jahat kita larang. Diri kita, keluarga kita, orang bawah teman kita, masyarakat kita. Kan? Kita boleh, kalau boleh kita larang kalau benda itu berlaku dan ada di depan mata kita. Kalau di luar pada pengetahuan kita tak apa. Tapi berada di dalam rumah tangga kita, kan? Berada dalam masyarakat kita, kita tak boleh biarkan, tak boleh berkumpul. Kan? Ada orang kan, dia tak menjaga tepikan orang kan, dia nak buat apa, buatlah. Dia tak betul, tak boleh kan. Jadi kena tegaklah benda mungkar kan. Kalau kita tahu, wasbir 'ala ma asab, dan bersabarlah di atas apa perkara yang menimpa diri kita. Jadi ingatan Allah, kalau kita nak buat baik, nak sembahyang, nak seorang baik, bukan ada kan, halangan dia kan, ada musibahnya kan, ada perkara yang tak baik akan berlaku atas diri kita kan, orang yang melarang pada mungkar nanti kan. Bersabarlah di atas apa yang menimpa diri engkau, ke atas engkau. Sesungguhnya yang demikian itu azmi min azmi, perkara yang diperintah oleh Allah. Maka suruh kita solat, suruh kita larang daripada kemungkaran, suruh kebaikan, dan kita kena bersabar di atas apa yang menimpa diri kita, yang terkena ke atas diri kita kan. Sesungguhnya demikian itu adalah perkara-perkara yang disuruh, azamnya diwajibkan, diperintahkan oleh Allah SWT. Baik, yang seterusnya, wala tusahhir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin faqir. Jangan engkau membandingkan pipi engkau, muka engkau daripada manusia. Jangan engkau paling, tak mau berdepan dengan manusia kan, mana sombong kan. Wala tamshi fil ardi maraha, dan jangan kamu jalan di atas muka bumi dengan keadaan sombong dan takabur, bongkok, sombong dan bongkok. Marahan, sombong lagi bongkok kan, lagi takabur, lagi membesar diri. Jangan berjalan di atas keadaan kita bangga diri kita dan sombong, perasaan sombong. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak suka, Allah tidak mencintai, Allah tidak meridai setiap orang yang sombong dan takabur, bangga diri. Mukhtalin, rasa diri dia itu lebih, rasa diri dia besar. Macam iblis kan, rasa diri dia itu lebih, diri dia lebih mulia, lebih besar, lebih baik. Orang yang menyombong diri dia, membanggakan. Fakhur dia pada orang yang bangga diri, fakhar, orang yang bangga diri dia, lebih fakhur kan. Jadi Allah tak suka pada orang yang sombong, takabur dan membanggakan dirinya kan sendiri. Baik, yang sebenarnya ayat yang terakhir tuan-tuan, waqsid fi masyika waghdud min sautik inna ankaral aswati la sautul. Jadi ini pun adat kan Allah. Rendahkan, sederhanalah perjalanan. Jadi kita berjalan jangan terlalu laju, sederhanalah. Fi masyik, dalam perjalanan langkah, jalan dengan beradab, dengan tidak terlalu laju, seperti tidak terlalu lambat. Wajah tak lambat sangat. Dia orang belakang pun jadi ni dalam kita membantu tentang itu. Jangan terlalu laju, jangan terlalu lambat. Orang belakang laju membahayakan. Berjalan kaki ataupun berjalan dengan kenderaan kan sama.
Ana sederhanalah dalam perjalanan engkau. Waghdud min sautik, rendahkan suara. Jadi jangan terlalu tinggi, jangan terlalu keras, jangan terlalu garang. Jadi rendahkan suara. Kata lembutkan suara. Dan itu suara yang lembut, yang tidak menyakiti orang, tidak menyakitkan orang. Inna angkara, sesungguhnya seburuk-buruk, seingkat-ingkatnya seburuk-buruk, sejahat-jahat, sekeji-keji. Suara tadi adalah suara kaldai, suara himar. Suara himar adalah yang paling tak sedap kita dengar. Suara-suara lain boleh kan? Ada juga muzik dia kan, tapi suara kaldai adalah suara yang paling keji, yang paling buruk sekali kan. Jadi Allah peringatkan supaya kita lembutkan suara kita, janganlah suara kita keras tadi kan. Jadi tidak baik, tidak sedap didengarkan sebagaimana suara kaldai tadi kan, suara kaldai. Jadi tuan-tuan, sebanyak terjemahan tuan-tuan dibaca terjemahan dalam terjemahan surah Luqman pada ayat 13 hingga ayat 12 hingga ayat 19 kan. Jadi tuan-tuan, masa mungkin sikit sebanyak tentang Luqman ni kan. Tentang Luqman ni saya baca sikit sebanyak, saya dengar ada ayat disebut. Luqman ni mana nama dia tuan-tuan? Luqman bin Ba'murah bin Nahur bin Tarikh. Tarikh ni mana? Moyang itu Azar Abu Ibrahim. Dia sampai pada turunan Nabi Allah Ibrahim. Jadi turunan mulia Azar ni bapa Nabi Ibrahim kan, ikut Muhammad bin Ishaq bin Nasr. Kata ada ayat Luqman bin Anqa bin Sarwan. Dia ni adalah seorang ketua daripada ahli ilat. Ahli ilat ni ada di selatan Syam, di selatan Sinai, ilat Ailah, ahli ilat. Dan ada yang mengatakan Wahab munafik. Dan Luqman ni anak saudara Ibnu Ukh, anak saudara Ayub, Nabi Ayub, Nabi. Dia anak saudara, anak kakak dekat anak kakak pada Nabi Ayub alaihissalam. Dan ada kata dia anak mak saudara Ayub, anak mak saudara ni sepupu lah Nabi Ayub, anak Ibnu Khalaf, anak mak saudara Nabi Ayub, sepupu Nabi Ayub. Dia dekat dah. Sama ada dia ni anak saudara Nabi Ayub ataupun dia ni sepupu pada Nabi Ayub alaihissalam. Dan Luqman ni banyak kita ada contoh masalah dia ni hidup sampai kepada Nabi Daud. Dia jadi penasihat pada Nabi Daud alaihissalam. Umur dia kata 1000 tahun dia sampai pada Nabi Daud kan. Nabi Ayub kan sampai Nabi Daud, Nabi Daud Nabi Musa kan. Dia ni jadi penasihat kepada Nabi Daud alaihissalam. Dan ada kata dia ni qadi, seorang hakim di kalangan Bani Israel. Bani Israel. Jadi qadi seorang hakim. Qadi yang qadi hakim katakan di kalangan Bani Israel. Dan di banyaklah dia ni ada pendapat yang tadi ni seorang lagi hitam daripada Sudan, tebal bibirnya dan sebagainya, tapi banyak. Jadi tuan-tuan, masa sikit kerja dia pula kan. Luqman ni dia ni ada kata dia ni seorang tukang jahit, khayyat tu kan dia. Dan kata dia najaran tukang kayu. Tukang jahit, tukang kayu kan. Dia kerja dia tu kan. Dan pada satu hari Tuhan dia kata pada dia, dia hamba kan? Ada Tuhan namanya kerja tukang kayu. Tuhan dia kata kepada dia, wahai Luqman, sembelih dia bagi saya ke kambing, dia suruh sembelih kambing tadi. Sembelih kambing. Katakan dia engkau keluar pada aku bahagian daging yang paling baik, 2 bahagian yang baik daripada kambing tadi. Keluar pahanya, kakinya, jadi Luqman bersembelih kambing ni kan. Dia sembelih, dia bawa keluar lidah dan hati. Ini dia kata yang paling baik, lidah dan hati. Tak apa, 2 bahagian dan hati. Dia tunjuk inilah yang paling baik, lidah dan hati. Lepas tu dia bagi seekor lagi kambing sembelih. Engkau sembelih kambing, bawa keluar, tunjuk pada aku 2 bahagian
dari yang paling busuk, yang paling jahat daripada kambing tadi. Dia selain kambing kan, dia keluar lidah dan daging, dan hati tadi lidah dan hati yang baik kan. Dia keluar, dia ambil, dia potong lidah dan hati kambing. Ini adalah yang paling jahat, yang paling busuk, lidah dan hati. Jadi Tuhan dia kata kan, aku suruh engkau tadi sama kan, aku suruh keluar yang baik pun kau keluar lidah dan hati kan. Aku suruh keluar yang tak baik pun daripada kambing yang kedua ni, engkau keluar lidah dan hati. Dan kata Luqman, sesungguhnya tidak ada sesuatu pun yang baik daripada kambing tadi, melainkan dua tadi lah. Kalau dia baik, iza tawbal, kalau lidah dan hati baik, itulah yang terbaik daripada anggota kambing tadi. Kalau lidah dan hati dia. Dan itu tidak ada satu pun yang lebih jahat, lebih busuk, lebih buruk daripada keduanya. Apabila dia jahat, dia busuk, dia tidak baik. Iza khabusa, dia jahat, dia busuk. Jadi sama dalam kata. Jadi mengikut pengarang kita ini bersesuaian dengan hadis Nabi. Nabi kata dalam badan kita ni ada dua daging kan. Kalau dua daging itu baik, dia baik. Kalau dua daging itu jahat, dia jahat. Itu ala wahil qalb, iaitu hati. Dan lidah adalah hadis yang Nabi dapatkan. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang kisah hukuman dari panjang itu. Ini menambahan yang baik daripada Rasulullah Ta'ala, yang tak baik daripada kelemahan kita. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وللمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والله أعلم بالصواب.